Yile nto baye baqonda asizumelana nale nto because eyona nto ingxaki yile nto ilapha ayiguye uyosekwa engenzanga nto futhi abakhulu bakhe babengenangxaki noleseni. So uthi ke ngoku uThembelihle usinika ithemba elithi uyayazi mos abantu abangafuniyo akekho umntu ongabaziyo abantu abangafuniyo futhi uyazazi mos wena uphathiswe into uncuntsuza ke because abanangxaki yento iphethe banale ngxaki yile nto ilapha kuwe futhi ke ngoku the more bemane bekunumthekisa banikhulela ubawo ngoba bamane bephusha kancinci kancinci bamane bekusa kumandla higher standards ngoba bathe sebezenzile zonke izinto kodwa elaphupha lokuba ikumkani lasaliseke. Ndithanda into ayenzileyo ke ngoku xa ebabona ithi incwadi yeBhayibhile wakhala ngoba noba kuyintoni kodwa okusalayo ngabakhulu bakhe. Bethunana masamkeleni into ethi uThixo soze asinike izinto ezifanayo. Umntu nomntu unento yakhe ayiphiweyo ngendlela yakhe. Utsho kanjalo uThembelihle. Uthi futhi eyona nto kumele siyazi yinto ethi indlela eya kwaMpumelelo izawuhamba ibe nezitop neekheves nayo yonke le nto ayizuvele ibe straight. Kodwa wena eyona nto funeke uyenzile uthandaza umake sure into ethi uThixo yena andisuki futhi ibalulekile into yoba umntu azazi uba untoni because enye into ethi xa zenzeka izinto ifuna ukukususa endleleni ukungazazi ukuba uyintoni. Kanti xa uzazi uzi-understanda into oyiyo awusiki ukuthixo ngoba uyayazi futhi bathi abantu sebekuzonda ungabahoyi ubamele ubathande ngoba uyayazi uba yintoni ingxaki. Ingxaki le nto ilapha kum engazususwa ngumntu ke ngoba uthixo efakile yena uyifakile. Sethanda ngezotshintsha nto ithethwa nguThembelihle andifuni nofaka amanye amazwi but ndifuna uthetha le nto uThembelihle so kukuthi uba siyawathatha amazwi kaThembelihle but umntana uthunywe kuthi umntana uthunywe kuthi ubani nobani kule ndawo ahleli kuyo fanele azive because uThembelihle imeseyiji beyithunywe nguThixo uyigqithisile linzuleli lizwi for ubani wavulwa ngumntwana linzulu for ubani wavulwa ngumntwana but because uThixo uthetha uThembelihle wathi Thembelihle angobaxelela mntanam uthi ubaxelele mabamkele kwiindawo ababekwe kuzo ubaxelele mabayazi okokubana iziphiwa zizude zifase abazondwayo ubaxelele mabanyamezele ngoba kuzondwa bona kuzondwa le nto ilapha wonke umntu nomntu amsho uyifumene imeseyiji akho nento eninzi endizayithetha kodwa ukuthi ndiyabulela